Bore da pawb, a chroeso I sesiwn Ffit yn 5 olaf yr wythnos. Welcome to the last Ffit in 5 session this week. Yr un priolau ac o blaen, yr unig newid fel ddo, ni'n mynd cael bach mwy o amser I gorffwys rhwng y gweithgareddau. A little bit more time to rest between the exercises. Heblaw ni, gwmws yr un peth, digon o lle, kit addas, ac botel o dŵr neu diod. Remember your drinks bottle and that you've got plenty of space. Cofiwch ni'n ffilmo trwy tudalen YouTube a tudalen Facebook. So cofiwch clicio thumbs up, click the like button I gwybod le chi'n gwylio to let us know where you're watching. Mae newydd troi hanner awr I naw, neu siŵr bod digon o pobl yn watcho. Felly, os yw pawb yn barod, ni'n mynd I dechrau gyda twymo lan. Felly heddi, ni'n mynd dechrau jogo as motyn. Newch siŵr bod y trad yn dod off y llaw a bod ni'n pwmpo'r breichiau. Make sure our feet come off the floor and we're pumping those arms. A nawr, ni'n mynd I codi'r peliniau yn uchel. Dal yn symud y breichiau. We're going to lift those knees nice and high and we're still using our arms. 10 eiliad. 5 seconds left. 3, 2, 1, nôl I jogo. Da iawn. Tro hyn, ni'n mynd I codi coesau ni yn y cefn. We're going to flick our heels up at the back, okay? Pawb yn barod? 3, 2, 1, go! So we flick our heels down to your, flick them up behind. Make sure the arms are still moving. Bo'r breichiau dal yn symud. 10 eiliad ar ôl. 5 seconds. 3, 2, 1, nôl I jogo, da iawn, cadwch fynd. 5 gweithgaredd newydd heddi, na gweithwch chi beth i'r rheina am funud bach, ar ôl bod wedi goffen twymo lan. Nawr ni'n codi cwrs a mas. Codi cwrs, mas, da iawn. 3 ar pob ochr. Number 2. 1 to, one more. Rhif 3. Rhif 3. A nôl I jogo I goffen off. A ni'n mynd I wneud trad chwyn, fast feet, am 5 eiliad. Chi'n barod? Fast feet. And 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5. Da iawn chi. 5 gweithgaredd heddi. Ein gyntaf, rhedeg i'r ochr. We're going to do some side jogging. Rhif 2, arm scissors. Ni'n mynd dysgu sut I wneud sesiwn gyda'n breichiau. Rhif 3, criss-cross am gwahanol I un Steffano yn y canol wythnos. A different kind of criss-cross. Rhif 4, calf raises, codi coesau. A rhif 5, ochr I ochr, side to sides. 30 eiliad. Now we'll codi gorffwys lan I 15. We've lifted it to 15 seconds rest in the middle. And nôl I 30 eiliad o gwaith. Back to 30 seconds of work. Munud ar pob un. A oeddi pawb yn barod. Cymrwch diod bach gloi cyn bod ni'n dechrau. Ni'n siŵr bod pawb yn barod I fynd. Da iawn. Reit, ein gyntaf. Rhedeg i'r ochr. So, tebyg iawn I rhedeg ar ysmotyn, ond yn lle bod ni'n sefyll yn un lle, ni'n symud am draws ac am nôl. Instead of staying in one space, we jog to the side and jog back. So, mynd fel hyn, draw i'r ochr, stop, nôl i'r ochr, a nôl, and we keep going side to side until the time runs out. A yw pawb yn barod. Ni'n dechrau cloc. 5 eiliad I paratoi. 3, 2, 1, off ni. So ni symud draw i'r ochr, cadw symud y breichiau a coesau. Remember we keep our arms and our legs moving. Ochr I ochr, a bod ni dal yn cadw'r coesau I fynd. Da iawn chi, hanner ffordd yn barod. Ochr I ochr. Da iawn. Llai na 10 eiliad. 5, 4, 3, 2, 1, a gorffwys. 15 eiliad. Chi moyn drink bach, cymrwch drink. Yr un peth eto. 5 eiliad. Paratoi. Jogo ochr I ochr. 2, 1, off ni. So ni'n jogo, a wedyn ni'n symud i'r ochr. We're going to move to the side. Stop, cadw mynd I jogo.
symud i'r ochr arall. Cofiwch bod y breichyn i dal yn pwmpo a bod y trad yn dod off y llaw. Remember that we keep our arms pumping and our feet come off the floor. Dig eiliad ar ôl, da iawn. Cadwch fynd, gweithio'n galed heddi, 5 eiliad ola. A stop, da iawn chi. 30 eiliad o gorffwys. Bach o diod, gweithio'n galed heddi. Un nesa, bach mwy hawdd. Sisiwn gyda dwylo, arm scissors. Dachr off, gyda breichyn i reit y blaen. Un ar ben y llall, a ni switcho, a switcho. A edrych bach, fel sisiwn gyda'n dwylo. So ni'n dachr off, bwys i gilydd, wedyn un ar ben i gilydd, 2, 1, a ni switcho nhw. I'm going to switch them round. Da iawn. Cofiwch bod breichiau wedi mestyn syth mas, we're stretching our arms out, bod ni ddim yn plygu nhw lan, syth mas, a bod ni switcho nhw drosto. Da iawn. Dyw hwn ddim mor galed ar rhedeg, ond mae fe'n defnyddio y breichiau, we're using the muscles in our arms. 5 eiliad ar ôl. 3, 2, 1, cymwch gorffwys. Cofiwch shiglo breichiau off, chydig gweithio galed fyna. You've worked hard on those muscles, shake them off. Yr un peth eto. 5 eiliad ar ôl. Breichiau mas. 1 ar ben i gilydd. 1 off yn 1. A ni'n switcho rownd. Switcho, switcho. Cofiwch bod y breichiau di ymestyn mas yn syth. And we're stretching those arms out. Da iawn chi. Fyniwch o mas, a chi weld y cloc. Cadw fynd, da iawn. Hanner ffordd trwyddo'n barod. Byddwch yn ofalus os chi'n neud hwn yn agos i rhywun, bod digon o lle gyda chi. Cadwch fynd, da iawn. 5 seconds, 5 eiliad. 3, 2, 1, a gorffwys am rest. Yr un nesaf, ni'n neud rhywbeth tebyg gyda coesau ni. So nes i gorwedd law, a fflat ar y llaw. Coesau lan, un dros y llall eto, a ni'n neud yr un peth gyda coesau ni. Tebyg i criss-cross Stefano, ond ni'n gorwedd ar y llaw tro yma. 10 eiliad ar ôl. Lawr yn eidech, lawr y llaw. Dewch chi bod digon o lle. 5 eiliad. Gorwedd nôl. Trad lan fel un. A ni'n mynd i switcho ar y drosto. A switcho. Chi'n mynd yn gyflym, neu yn araf bach. Dim ots. Bod ni'n switcho coesau drosto. So tebyg iawn i'r dwylo. Ond nawr ni'n neud e gyda coesau ni. Da iawn. Hanner ffordd trwyddo. Os chi sydd brec, mae fe'n iawn. A wedyn cewch nôl. 10 eiliad ar ôl. Da iawn. Gweithio'n galed heddi to. 5 eiliad. 3, 2, 1. Felly still lan i cael gorffwys, ond stefwch ar llaw. Felly diolch chi'n agos. Da iawn chi. 5 eiliad, nôl lawr y llaw. Yr un peth eto. 3, 2, 1, off a ni. Coesau lan. 1 ar ben i gilydd. A switcho. And we're going to switch them over. Well done. Da iawn chi. Mae hwn yn galed. Gweithio cyhyrau yn y bola. Let's work your tummy muscles. A muscles lawr y coesau i gyd. 10 eiliad ar ôl. Da iawn. 5, 4, 3, 2, 1, a gorffwys. Da iawn chi. Lan y chi de. Cyfle cael diod bach eto. Y pedwerydd gweithgaredd. The 4th exercise. Ni'n dod yn syth. Troiwch o'i gweld. A ni'n mynd lan a ben tiptoes. Lan a blaen y trad ni. A lawr. A lan. Os ni'n ymestyn lan yn uchel. A lawr. Os chi'n gallu, sefwch lan y holl amser. Os oes rhaid mynd lawr a nôl lan, dim ots. Pawb yn barod. 3, 2, 1, off yn i de. So trad y gwrs i gilydd. Lan a blaen y trad. Up on your tiptoes. Mestyn lan a lawr. Lan. A lawr. Da iawn. Lan. A lawr. Lan. Da iawn chi. Hanner ffordd trwyddo. Dyle bod chi'n teimlo fe yn gweithio cefn eich coesau fyna. Lan. A lawr. 5 eiliad ar ôl. Da iawn. 3, 2, 1, a gorffwys. Yr un peth eto, os ydych chi moyn tro yma, you want to this time, a bod chi'n gallu, sefyll lan,
a holl amser. Stay up the whole time. Don't go back down. Galed. Dim ots os rhaid i lan y law. Barod, off a ni. Na i llai sefyll lan, blaen y trad, a sefyll lan, a sefyll. Fi'n ni sefyll am hanner. Heb symud, reit a blaen y trad, right on your tiptoes. Na hanner ffordd, neu bod i'n gallu mynd lawr a lan. Lawr a lan. 10 eiliad ar ôl. Da iawn chi. 5 eiliad olaf, fi'n ni sefyll lan. Pwy arall sy'n gallu sefyll lan? 3, 2, 1, a goffwys. Da iawn. Oh, breathe off yna nawr. Cyhyref yna, gweithio'n galed. Those muscles have worked hard there. Okay, y gweithgaredd olaf. The last one. Ochr i ochr, side to sides. So, I'm mynd i dechrau ochr yma. Skip y canol. Skip ochr yma. Nôl i'r canol. Nôl ochr yma. Iawn? So, cofiwch. Roedd y dau trad yn gilydd. And a canol, eye ochr. Our feet come together in the middle and to the side. Middle, side. Off a ni, ni ddechrau. Go! So, y canol, mas i'r ochr. Chi moyn slow lawr, step mewn. Iawn. Chi moyn speed o lan. Neidio. Da iawn. Cofiwch bod y trad yn dod ati i'ch gilydd. Remember your legs come together on the side and in the middle. Yn y canol ac i'r ochr. Cadwch y jump bach mewn. Remember to keep that little bounce in. A goffwys. Un round arall. One more round. So cofiwch. Os chi moyn neud un slow, step. Os chi moyn neud un galed, neidio. Okay? 2, 1, off a ni. I'r canol. Mas. Nôl i'r canol. Da iawn. Da iawn chi. Os oes lle, bydd am 2 step. Oh! Os oes dim digon o lle, cewch nôl i 1 step. Da iawn chi. 5 eiliad ola. 3, 2, 1, a goffwys. Da iawn chi. Cymwch amser i cael diod bach. Wedi gweithio'n galed eto bore yma. Sawl un bach yn gwylio ar YouTube fi'n gweld. Diolch yn fawr. Right. Ni'n mynd i dod â coff a'r afi popeth lawr. We're going to slow down the heart rate. Dechrau off. Yn cylch bach ni. Just cerdded o gwmpas. Da iawn. Digon o'n adlu. Mewn trwy'r trwyn. Mas trwy'r ceg. Mewn trwy'r trwyn. Mas trwy'r ceg. Da iawn. Un lap bach i fynd gyda cerdded. Yn adlu mewn trwy'r trwyn. And back out through the mouth. Da iawn. 3 lap. Nawr ni'n stretch off. Da iawn. Ni'n defnyddio breichiau galed heddi. Felly fydd yna un braich am draws corff fi a dalaf e fyna. Dalaf yn syth. 3, 2, 1. Da iawn. Sigl bach. Braich arall na un peth. A mestyn o'ch o draw. We're going to reach the other side. Dalaf e fyna. 3, 2, 1. Da iawn chi. A sigl bach. Lawr y coesau nawr. Ni'n gweithio'n galed gyda'r coesau. Iawn. Fi'n mynd i agor coesau fel yna. A mynd lawr a gweld os fi'n gallu cyffwrdd a llaw heb bod penliniau fi'n plygu without bending my knees. A dyle bod hwnna yn teimlo stretch yn coesau cyfan. You should feel that stretching all of your leg. A dala fe fyna. 3, 2, 1. A plygu ymlaen. Da iawn chi. Cofiwch. Oedd quiz bach gyda Rhydian. Beth oedd wedi newid yn tŷ fe. Sa'n gwybod ateb, ond cofiwch, teipo mewn i Facebook os ych chi'n gwybod beth yw'r ateb, a byddwch chi'n gwybod wythnos nesaf. Cofiwch, os dim sesiwn yn fyw fori, there's no live session tomorrow, achos bod ni'n penwythnos, it's the weekend, ond mae fideos yma a tudalen Facebook a tudalen YouTube, maen nhw'n gael i ailwylio. You can watch these on Facebook and YouTube. You can watch them again to do some exercises Saturday morning and Sunday morning, because there won't be any live videos. A wedyn, byddwn ni nôl peth gyntaf bore dydd llun. Pwy sydd Stefano, fi'n credu, sydd bore dydd llun. Gobeithio bydd masgot newydd gyda Stefano. So,
enjoywch y penwythnos, enjoy your weekend, a welwn i chi wythnos nesaf. Diolch yn gwylio, thanks for watching, cofiwch gwasgu'r thumbs up, diolch yn fawr.